Theme song. Oh, you see, I put a new one for you. I gave her a new one. I gave her a new one already. I gave her a new one. Okay, then echo. Yeah, we'll repeat that. But then we need, right now we need to get all the camper and we need to sing with them one more time because they already, I know we're singing this wrong. That sounds good. That sounds really good. nqa'haav aqv. Yie mbuo nyanc nzung nqa'haav. Yie mbuo fatv jienv mbu'ndongx, mbuo fatv duqv lorqc, mv baac nduov, hnangv nor, hnangv nor duqv yaac. I can come here or I can conduct. Yie zuqc naaiv nyei guitar, meih yie naaiv, nziex wuov zanc mv lorqc, mbuo fatv duqv mbu'ndongx duqv lorqc. Zanc naaiv nyei, mbuo fatv. Ok nyei maah, mbuo ziex mbuo. Dangh haaix nyungc meih mbuo duqv nyei. Yie ong yiem mbuo, yie, Okay, good, good. Okay. Okay. I think the girls need some light. Oh, yeah. It's okay. We will take, we will take, I thought you put on one side. Yeah. Naaiv mbuo nqa'haav maaih sieqv daaih maaih haaix dauh? Meih jiex daaih benx duqv yiem nor ga'naaiv nqa'haav ziouc bun aengx jiex mingh deix. Mbuo faaux jiex baaux nzung zuqc mingh wuic dingh hnaangx. Cengx ninh mv longc daaih. Mv longc. Naaiv, naaiv. Only special dangh nqa'haav daaih faaux. What time are we supposed to start service? Is it 10:15? Okay, so let's just do the beginning and then we'll go down. So you guys know when to start. We're just First song, huh? Yeah, just one first song. Naaiv jiex deix. Seix dien mueiz hnangv. Kuv muangx haic orqc, ninh mbuo nyei hoc dauh yaac maaih eix leiz gan haaix dauh. Yiem seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc ziex laanh mienh dongh mbuo gan. Aav dangh mbuo aengx duqv muangx nziex gauh camv deix mv bei. Laengz zingh Meix dorh jienv ninh mbuo baaux nzung nyei guanh, fai ninh mbuo mingh wuic nyei mienh cuotv daaih baaux bun mbuo muangx. Dongh mbuo mv duqv mingh wuic mv baac mbuo duqv haiz ninh mbuo nyei hoc dauh nzung. Longx haic. Nor mbuo ih ndorm maaih kaeqv mienh nyei fai, mangc yie ganh nor mv buatc, hnamv daaih mbuo zungv benx mbuo ganh jiu-baang mienh hnangv. Se longc hnyouv aengx duqv caux jienv mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih ndorm caux mbuo buoqc zaangc liuz Tin-Hungh, oix ndau wuov leih mbuo buo norm leiz-baaix lengh deix nyei dorngx mv bei, bieqc norm hlaax jomc cingx daaih duqv nzuonx. Hnangv nor nor, nziex taux bieqc siang-hlaax, bieqc ndau wuov 10 hlaax nyei dorngx cingx duqv buangh doic mv bei. Hnangv nor mbuo juangc jienv gapv hnyouv jouh Tin-Hungh dorh mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh yaac ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei sing-qiex, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih camv zoqc zengc njiec nyei, yie mbuo horpc zuqc longc buoqc zaangc meih. Ih ndorm yie mbuo dorh daaih buoqc zaangc Ziouv yiem yie mbuo nyei nzung, yiem yie mbuo nyei sing-qiex, yiem yie mbuo nyei lorh nzox. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv yie mbuo buoqc zaangc nyei nzung, yie mbuo juangc jienv taan nyei Ging-Sou taux Ziouv nyei nza'hmien bun Tin-Hungh nyunc duqv zipv duqv, liuz yaac puix duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun yie mbuo nyei guanh oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang doic ih ndorm maaih ziex nzingc hnyouv nyei buoqc zaangc Ziouv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh jiez sin daaih souv jienv weic taaih mbuo nyei Tin-Hungh yiem hnaangx jiex wuov dauh. Ih ndorm Tin-Hungh bun maengc mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc, maaih ninh nyei Singx Lingh buangv hnyouv, tov mbuo yietc zungv gorngv Aamen. Yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh oc. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh jiez sin baaux nzung ceng ninh. Baix jienv buoz oc. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng zeiv mbuo wuov dauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, o I^saa^laa^en. Ziouv zoux mbuo nyei jauv, Ziouv yaac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo maaih gamh nziex yiem Tin-Hungh mbuo bun mienh. Jiez sin, jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng zeiv mbuo wuov dauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, o I^saa^laa^en. Ziouv zoux, Ziouv zoux mbuo nyei jauv, Ziouv yaac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo maaih gamh nziex yiem Tin-Hungh mbuo bun mienh. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng zeiv mbuo wuov dauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, o I^saa^laa^en. Baaux nzung Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei jauv, Ziouv yaac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo maaih gamh nziex yiem Tin-Hungh mbuo bun mienh. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng zeiv mbuo wuov dauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, o I^saa^laa^en. Aamen. Mbuo jiez sin daaih baaux nzung ceng ninh weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh orqc. Jiex mingh wuov diuh yaac aengx gorngv taux jiez sin, jiez sin Giduc mienh maiv dungx yiem dingc orqc. Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh nyei qiex heuc mbuo. Ninh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong. Jiez sin daaih Giduc mienh, daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh yiem ziepc nyeic. Giduc nyei zuangx tongx baengc, baengc bun ganh. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, hlo haic jiex wuov dauh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux meih nyei fuqv bun yie mbuo gengh longx haic dauh dauh. Yie mbuo yiem naaiv nyei mv maaih haaix dauh haih gorngv Ziouv maiv ceix fuqv bun yie mbuo, weic zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo duqv nzengc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc bun yie mbuo a'hneiv nyei buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix bun Ziouv da'nqaang oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu loz-hnoi nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Mbuo maiv caa zuqc haaix nyungc, dongh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh mueiz njiec, yiem maiv nyie nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei mingh weic naaiv yiem doz-leiz, Ziouv benx ziangh laangh sic bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonx fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yiem horpc minv nyei jaax, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc yie taux maaih mbuo norm horc, maiv gaamv ziex Tin-Hungh caux yie, yaac jaax naaiv gauh orn yie nyei nyiemc. Ziouv, yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laiv naaic, yiem jienv fingx guangc nyei nza'hmien. Ziouv longc liouh nyei jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh ceng mienh. Yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei nyiemc, yietc liuz oix ziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx-dinc, nzauh Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Tov yietc zungv zueiz jiez duqv ih zanc yie mbuo baaux lengc jeiv zung oc. Dongh wuov ih hnyangx mingh domh mienh wuic nyei houx dauh zung, ninh gorngv meih oix gan haaix dauh oc. Tov yietc zungv faaux oc, baaux zung wuov deix. Meih oix gan haaix dauh oc? Houx dauh zung gorngv meih oix gan haaix dauh? Mbuo gan baamh gen fai gan doic fai gan haaix dauh? Mbuo horpc zuqc gan Ziouv Yesu oc. Meih gengh oix gan haaix dauh? Gengh oix zuqc Lauh lauh maaih lengc jeiv nzung, duqv haiz lengc jeiv nzung longx haic. Mbuo jiu-baang lauh deix mv duqv baaux lengc jeiv nzung aqv. Laengz zingh ndau wuov ninh mbuo mingh wuic nyei mienh nzuonx daaih bun mbuo haiz maaih yietc nyungc siang nyei nzung eix, maaih eix leiz longx haic, tengx mbuo fingv mbuo nyei hnyouv taux mbuo gan haaix dauh. Muangx haiz liuz muangx daaih diex hnoi oix zuqc haiz lengc jeiv nzung aengx gauh maac deix oc. Mbuo lauh deix mv haiz lengc jeiv nzung aqv. Mbuo jiu-baang mienh maaih zingh nyeic baaux nzung camv nyei. Diex hnoi ndau wuov tov zipv deix lengc jeiv nzung camv deix. Aengx jangx yie bungx ndortv maaih dauh mbuo nyei gorx-youz heuc Jouh Zoih, tov zuiz yie ndau wuov mangc pioux mangc piatv meih mingh, ndau wuov nyei bungx ndortv mingh. Tov mbuo i hmuangv jiez sin oc, oix a'hneiv zipv mbuo, mbuo maaih mbuo nyei muoz-doic daaih. O, ninh ganh yietc dauh hnangv, tov zuiz yietc dauh hnangv. Yietc dauh fai i dauh? Meih la'saengx mbungv yietc daaih haah? O, ok. Hnangv naaic, a'hneiv duqv zipv. A'hneiv daaih caux jienv yie mbuo fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem haaix norm jiu-baang daaih? O, Naix Gueix. O, ok. Mbuo maaih i norm mbuox, maaih Naix Gueix, maaih Ong-Ndoih, maaih deix heuc, hiuv duqv ninh benx Ong-Ndoih. Mv baac mv ndoih. Ok. Yie corc buatc ndoih ndoih nor lorqc. Nyingv. O, tov zuiz. Ndau wuov zungv gorngv dorngc mi'aqv. Wuov norm leiz-baaix gorngv dorngc nzunc. Yie gorngv haaix dauh nyei mbuox? O, wuov Zanc Jien. Yie gorngv dorngc ninh nyei mbuox. Ih hnoi aengx gorngv dorngc meih nyei mbuox. Longx hnyouv mbuo duqv juangc jienv zoux leiz-baaix ndau wuov nyei. Ih ndorm nyei hoc-dauh yie oix dorh mbuo mangc taux i dauh Aa^ndam. I dauh Aa^ndam, mbuo oix hoqc zuangv haaix dauh? Mienh muoz-doic mv haiz jiex joux waac orqc. Kungx haiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix yietc dauh Aa^ndam hnangv. Ih ndorm yaac da'lov yaac la'guaih gorngv cuotv gorngv maaih i dauh Aa^ndam. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei oc, i dauh Aa^ndam. Se gorngv mbuo kungx hiuv duqv yietc dauh hnangv nor, mbuo zuqc aengx hiuv da'nyeic dauh gauh camv deix. Nor mbuo oix dorh mbuo mangc taux i dauh Aa^ndam liuz aeqv, mbuo oix hoqc zuangv haaix dauh? Ging-Sou gorngv taux daauh dauh Aa^ndam aengx caux da'nyeic dauh fai da'yietv dauh fai da'nyeic dauh Aa^ndam. Hnangv nor, mbuo gapv jienv nor mbuo gorngv hiuv duqv gorngv maaih i dauh. Yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix Aa^ndam, haiz yietc norm mbuox hnangv oc. Yietc dauh hnangv. Liuz Tin-Hungh aengx zeix Haawaa fai Taiv deic ninh mbuo heuc Ewaa, yaac yietc dauh hnangv. Hnangv nor, ndau wuov nyei daauh dauh Aa^ndam se haaix dauh? Mbuo hnamv mangc gaax, daauh dauh Aa^ndam se haaix dauh? O, haiz ganh nyei qiex aengx cuotv daaih. Maiv zuqc nzengc. Da'nyeic dauh Aa^ndam haaix dauh? Da'nyeic dauh Aa^ndam, hnamv daaih maaih deix hiuv duqv nyei, maaih deix corc zeiz zorngh jienv nyei. Tov zuiz, maaih deix corc zorngh jienv nyei. Aav dangh yie dorh mbuo mangc muonc oc, dorh mbuo mangc Ging-Sou. Ging-Sou ndau wuov yiem Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 15 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Daauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Nzunc nor mbuo bieqc hnyouv aqv oc. Mbuo bieqc hnyouv aqv, daauh dauh Aa^ndam se haaix dauh? Da'nyeic dauh Aa^ndam se haaix dauh? Mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Zaangc Diex, fingv yie mbuo ih ndorm, fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, fingv yie mbuo nyei ziangh maengc taux ih ndorm nyei Ging-Sou waac. Yie mbuo horpc zuqc hiuv duqv daauh dauh Aa^ndam nyei fiem-fingx, hiuv maiv nzengc mv baac hiuv duqv nyungc baav daauh dauh Aa^ndam nyei fiem-fingx. Liuz bun yie mbuo bieqc hnyouv taux da'nyeic dauh njoux maengc Aa^ndam nyei fiem-fingx. Liuz bun yie mbuo maaih nyungc baav dorngx horpc zuqc zorc yie mbuo ganh yiem zuangv loz Aa^ndam bieqc da'nyeic dauh Aa^ndam fai dongh wuov daaih njoux maengc wuov dauh Aa^ndam. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juix, yie mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou bun Ziouv dorh jauv yie mbuo, bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv fingv yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc ndau wuov nyei Ging-Sou, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 22 yiemc yaac mbuox mbuo taux gorngv, maaih mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, maaih mienh hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mbuo buatc daauh dauh Aa^ndam, ninh hnangv haaix nor duqv maaih buonc bieqc norm baamh gen. Liuz mbuo buatc da'nyeic dauh Aa^ndam, ninh hnangv haaix nor duqv maaih buonc Tin-Hungh dorh ninh bieqc norm baamh gen. Liuz aeqv, mbuo ih jaax hnoi mbuo nyei maengc, mbuo zuangv haaix dauh gauh camv? Mbuo maaih haaix nyungc fiem-fingx dongh wuov mbuo zuqc zorc deix tiuv deix fai? Gauh camv nyei Ging-Sou waac yiem Ko^lin^to liuz dorh mbuo mingh mangc yiem Lomaa, Lomaa da'hmz zaang. Lomaa da'hmz zaang se yie njaaux yiem dienx taaih wuov lauh aqv, duqv camv hlaax nyieqc aqv, cingx daaih dorng mingh. Ih zanc bieqc ndau wuov Lomaa da'luoqc zaang. Mv baac yiem naaiv Lomaa da'hmz zaang maaih camv haic nyei dongh wuov oix caux mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux se Lomaa da'hmz zaang 14 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, hnangv haaix yaac baac, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh. Liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam nyei zuiz wuov deix yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov dauh, mbuo buatc yie an jienv parenthesis gorngv Yesu, naaiv se yie an daaih Ging-Sou mv gorngv, ndau wuov nyei an dongh gorngv วงเล็บ wuov naaic yie an daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh wuov nyungc. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov dauh se benx Yesu nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i laanh maiv fih hnangv. Daauh dauh Aa^ndam caux da'nyeic dauh Aa^ndam, Yesu, se maiv fih hnangv. Mbuo buatc yiem E^nden Huingx, Tin-Hungh zeix Aa^ndam. Tin-Hungh zeix Aa^ndam yiem naaic norm qangx mingh taux Apc^laa^ham nyei hnoi-nyieqc, se leih mv go 2166 hnyangx. Ndaangc Yesu cuotv seix, yiem Aa^ndam mingh taux Apc^laa^ham nyei hnoi-nyieqc fai hnyangx-jeiv leih mv go 2166 hnyangx. Liuz aeqv, mbuo yaac buatc yiem Aa^ndam mingh taux Mose nyei lungh ndiev leih mv go 2500 hnyangx. Liuz aeqv, yiem Aa^ndam daaih taux ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev duqv 9000 lengh hnyangx, duqv 9000 lengh hnyangx. Za'gengh dingc mbu'ziex naaic mbuo mv haih hiuv duqv dingc. Liuz nor mbuo ndau wuov daaih cou-cou nor gorngv 9000 lengh hnyangx. Yiem naaic daaih taux ih zanc Ging-Sou gorngv, jangx mbuox mbuo Ging-Sou gorngv se yiem 14 yiemc wuov, maaih deix Aa^ndam zoux nyei zuiz, mbuo ih jaax hnoi mbuo mv zoux. Zoux nyungc mbuo mv zoux mbuo yaac maaih zuiz nyei. Aa^ndam nyanc wuov zungh Ndo wuov nyei hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, maaih maengc, haih daic caux maaih maengc ziangh wuov zungh biouv, mbuo mv duqv nyanc ni. Mbuo mv duqv nyanc zoux haaix nyungc mbuo yaac maaih zuiz gunv jienv mbuo, linh jienv mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo mv duqv baamz dongh wuov Aa^ndam baamz nyei wuov kang zuiz fai wuov nyungc zuiz. Mv baac zoux hnangv haaix nor zuiz linh bieqc taux mbuo daaih, se bun mbuo buatc taux gorngv yiem Aa^ndam benx zuiz-mienh liuz, dongh Aa^ndam mv gaengh nyanc biouv nyei ziangh hoc, zuiz mv gaengh bieqc ninh nyei maengc gunv ninh. Yiem naaic daaih ninh nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv maaih zuiz nyei buonv mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo i hmuangv maaih nyei fu'jueiv mingh wuov douc, zuiz ziang naaic linh jienv mingh aqv. Linh jienv mingh, mv dingh aqv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux zuiz nyei i norm gorn fai zuiz nyei ndo wuov i caax nzungh, fai ndo wuov mbuo mangc mv diuh ndoqv. Maaih caax ninh wuom maeng nyei, wuom nzengc nyei, maaih caax ninh wuom yangh yangh nor. Liuz aeqv, ninh zorpc jienv. Mbuo haih mangc gorngv yiem wuom mbuov wuov caax benx meih mbuo nyei mbiaauc, benx meih mbuo nyei zaaix bung. Benx meih mbuo nyei zaaix bung wuov caax haih benx gorngv mbuo cuotv seix daaih, yie zungv mv gaengh zoux haaix nyungc zuiz. Maa kouv hoqc yungz yie daaih, yie zungv mv gaengh haih gorngv waac, yie nyei nzuih zungv mv gaengh mingh gorngv-baeqc. Yie nyei buoz yie yaac mv gaengh duqv mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, nyei zaux yie yaac mv gaengh dorh yie mingh zoux haaix nyungc waaic nyei. Hnangv naaic, yie kouv hoqc hlo benx fu'jueiv, yie zungv mv gaengh duqv zoux haaix nyungc dorngc niaa, zoux haaix nyungc yie maaih jienv zuiz nyei. Aeqv, mbuo haih hnangv nor mangc. Liuz aeqv, mbuo mangc douh zong nyei zuiz. Yie dorh mbuo mangc i nyungc zuiz. Yietc nyungc zuiz benx douh zong nyei zuiz. Douh zong nyei zuiz se yiem Aa^ndam, Haawaa ninh mbuo zipv nyanc wuov zungh ndiangx nyei biouv, zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc liuz aeqv, ninh mbuo nyei DNA, ninh mbuo nyei nziaamv-saqv mingh taux haaix, ninh daaih benx ndo wuov nyei wuov caax ndoqv yangh nyei wuov. Liuz aeqv, mv gunv mbuo cuotv seix daaih mbuo maiv gaengh zoux jiex haaix nyungc zuiz, mbuo mv gaengh baamz jiex haaix nyungc zuiz, mv baac la'hlopv zorpc jienv nzengc nyei, ninh daaih la'hlopv mi'aqv. Liuz mbuo cuotv seix daaih mbuo mv gaengh zoux haaix nyungc, mv baac mbuo daaih maaih jienv douh zong nyei zuiz mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei DNA, mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv ninh daaih hnangv nor daaih. Liuz aeqv, da'nyeic caax zuiz fai da'nyeic norm gorn-ndoqv nyei zuiz se dongh wuov mbuo ganh zoux. Wuov zanc cuotv seix daaih mbuo hlo aqv. Mbuo hlo daaih nyei ziangh hoc, gunv hlo gunv gox, mbuo gunv maaih qangx zoux zuiz camv jienv mingh yiem norm baamh gen. Haaix dauh mienh ziangh yiem lungh ndiev gauh lauh jiex, wuov dauh mienh maaih qangx zoux zuiz gauh camv jiex. Hnangv nor mbuo mangc maaih i caax zuiz nyei gorn-nyuonh. Yietc caax se benx doh zong mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, jiez gorn yiem Aa^ndam Haawaa zoux cuotv daaih nyei, aengx zorpc jienv mbuo ganh cuotv seix daaih mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo baamh mienh ndongc haaix zungv maaih ndo wuov nyei i yiemc zuiz, dongh wuov mbuo oix zuqc zieqv, liuz mbuo oix zuqc nyiemc, mbuo oix zuqc liuc leiz. Maaih mienh ndongc haaix yaac maiv haih zipv gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo mv baamz jiex zuiz, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc zuiz liuz aeqv, gorngv bun ninh mbuo, mborqv ninh mbuo benx zuiz-mienh naaic ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo nyunc maiv duqv. Hnangv nor, Faa^li^si mienh, dongh gan leiz maac nyei mienh, gan leiz longx nyei mienh, ninh mbuo cingx daaih maiv nyunc Yesu gorngv ninh mbuo maaih zuiz. Maaih ziex dauh njaaux leiz nyei mienh hiuv duqv leiz longx guai haic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv duqv lengc jeiv nyei zoux haaix nyungc zuiz hlo. Mv baac Yesu gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh, qiemx zuqc njoux Ziouv, qiemx zuqc njoux en, naaiv dorngc haic ninh mbuo. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei orqc. Ndo wuov nyei maaih mienh aqc duqv zipv gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Liuz jiex daaih meih mbuo haiz yie gorngv jiex nyei, yie yaac njaaux yiem dienx taaih gorngv, se gorngv haaix dauh ninh gorngv ninh maiv maaih zuiz, ninh cuotv seix daaih ninh gengh cing-nzengc, ninh mv maaih zuiz, ninh mv duqv zoux haaix nyungc dorngc. Hnangv nor, mbuo haih proof, mbuo haih dingc, mbuo haih biux mengh yietc nyungc gorngv ninh benx zuiz-mienh se mbuo mangc ninh nyei ga'sie. Da'faanh ninh maaih ga'sie nutv, Maaih ga'sie nutv nyei mienh dauh dauh benx zuiz-mienh nzengc. Se gorngv haaix dauh mienh ninh gorngv ninh mv maaih zuiz nor, mangc gaax ninh mv maaih ga'sie nutv fai? Weic zuqc maaih ga'sie nutv se maa caux die daaih benx zuiz-mienh mi'aqv. Liuz aeqv, meih yiem maa caux die zuiz-mienh yungz daaih nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv benx cuotv daaih hnangv naaic, meih daaih benx zuiz-mienh. Cuotv liuz meih yiem ganh norm deic-bung, meih benx alien fai meih ndo wuov nyei, meih benx zeix daaih nyei, nziex mv maaih ga'sie nutv nor, meih mv zeiz mienh hnangv, meih mv maaih zuiz hnangv. Da'faanh maaih ga'sie nutv nyei mienh mouz dauh benx zuiz-mienh. Naaiv se benx mbuo hungh heic nyei dingc. Dingc hnoi mbuo mingh caux mienh njaaux, mienh jiu tong da'lov gorngv, yie maiv zoux jiex zuiz, yie cing-nzengc, yie mv zeiz zuiz-mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax ninh, meih maaih ga'sie nutv nyei fai? Maaih nor, meih benx zuiz-mienh aqv. Ninh mbuo mv oix, zeiz nyei nyungc. Lomaa da'5 zaang 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic. Mienh camv nyei zuqc daic. Laaix Aa^ndam yietc dauh mienh baamz nyei zuiz, Haawaa lorqc, ninh mbuo i hmuangv baamz nyei zuiz. Hnangv naaic mienh camv nyei zuqc daic. Mienh camv nyei zuqc daic. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv daic yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv daic buonv-sin, mouz laanh mienh zungv oix zuqc daic. Mbuo hiuv duqv yiem Ging-Sou maaih i dauh mienh mv zuqc daic yiem Loz-Ging-Sou. Mv zuqc daic, zanc-naaic duqv ziangh laanh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mbuo kungx hiuv duqv m'deix i dauh mienh mv zuqc daic hnangv. Mv baac cuotv liuz naaic, wuov deix dauh dauh zungv oix zuqc daic weic mbuo nyei buonv-sin. Liuz Ging-Sou gorngv maaih mienh camv nyei zuqc daic. Naaiv ziangv taux gorngv daic yiem lingh wuonh. Dongh sienx liuz wuov deix daic yiem sin hnangv, lingh wuonh mv zuqc daic. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih gorngv taux gorngv maaih mienh camv nyei zuqc daic. Aengx borqv mangc jienv mingh, mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex dongh ninh longc yietc laanh mienh. Mv zuqc naaiv Ging-Sou gorngv aqv, haaix dauh yietc laanh mienh naaiv? Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Weic zuiz gunv jienv mbuo, mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc daic weic mbuo nyei sin. Aeqv, se gorngv mbuo mv duqv ziangh maengc goiv yienc, mv duqv Yesu nyei bu nziaamv goiv yienc mbuo, mbuo zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh maaih ziangx hlo haic nyei en, hlo haic nyei zingh nyeic bun mbuo haih biaux duqv ndutv, haih biaux duqv cuotv. Mbuo mangc Aa^ndam benx nyungc zeiv fai waac-beiv taux nqa'haav oix daaih wuov dauh Yesu. Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac gorngv taux dauh dauh Aa^ndam se benx Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, ninh baamz zuiz, maaih zuiz gunv jienv ninh. Liuz yiem naaic zuiz bieqc baamh gen. Liuz Tin-Hungh bun da'nyeic dauh Aa^ndam benx njoux en daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ndaangc wuov douc maiv maaih leiz gunv ninh mbuo. Ndaangc wuov douc se yiem ndo wuov, Aa^ndam mingh taux Noyaa nyei ziangh maengc, yiem douc naaic mv maaih leiz gunv ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih leiz gunv. Tin-Hungh maiv gaengh duqv bun leiz ninh mbuo. 10 diuh lingc yaac maiv gaengh cuotv. Hnangv nor yiem douc qangx naaic ninh mbuo mv maaih leiz gunv ninh mbuo. Baamh mienh yiem mv norm qangx naaic ninh mbuo haih bieqc taux naaiv i yiemc ndo wuov, i yiemc yietc nyeic fai jauv-louc. Yietc kang se dongh Meiv Guoqv nyei waac heuc General Covenant of Grace. General Covenant of Grace se yiem mv norm qangx naaiv ndo wuov nyei 10 diuh lingc yaac mv gaengh cuotv, Yesu yaac mv gaengh daaih baamh gen daic ndo wuov div mbuo fai fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv nor ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei pou-tong, Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo, Tin-Hungh ganh nyei hnamv, Tin-Hungh ganh nyei en nzie jienv ninh mbuo. Liuz aeqv, fai maaih deix ninh mbuo bieqc dongh wuov lengc jeiv fai yiem dongh wuov, dongh Tin-Hungh paaiv bun Apc^laa^ham. Nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh bun yietc nyeic Apc^laa^ham. Mbuox Apc^laa^ham hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh ninh nyei maengc wuov. Hnangv nor yiem mv douc qangx, baamh mienh dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov deix haih yiem Tin-Hungh nyei general covenant of grace, Tin-Hungh pou-tong nyei en nzie mbuo, fai benx lengc jeiv paaiv nyei waac bun taux Apc^laa^ham wuov. Dorh mbuo mangc taux norm fangx zeiv, Aa^ndam caux Haawaa maaih haaix nyungc maiv fih hnangv? Se gorngv mbuo mangc taux Aa^ndam caux, tov zuiz, mbuo mangc Aa^ndam caux Yesu maaih haaix nyungc maiv fih hnangv? Gorngv mbuo mangc taux fih hnangv nyei jauv nor, Aa^ndam caux Yesu maaih nyungc baav fih hnangv. Nyungc baav fih hnangv se fih hnangv haaix nyungc? Ninh mbuo qiemx zuqc nyanc, ninh mbuo qiemx zuqc hopv, ninh mbuo qiemx zuqc bueix njormh, ninh mbuo qiemx zuqc douz jorm siouv nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc lui-houx zorng-zuqv. Naaiv maaih camv nyungc fih hnangv, mv baac mbuo mv haih gorngv taux naaic. Mbuo mangc taux dongh wuov nyungc baav maiv fih hnangv. Aa^ndam caux Yesu maaih nyungc baav maiv fih hnangv. Ging-Sou dorh daaih benx waac-beiv njaaux mbuo. Yie dorh daaih benx qorng zeiv bun mbuo mangc. Aa^ndam benx zeix daaih, maiv zeiz yungz daaih. Liuz, yiem Ging-Sou se gorngv mbuo maaih janx waac gorngv Bible trivia, maaih benx naaic waac nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Aa^ndam caux Haawaa benx zeix daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo i dauh naaic maiv maaih ga'sie nutv. Aa^ndam Haawaa maiv maaih ga'sie nutv, weic zuqc mv zeiz yungz daaih, mv zeiz maa maaih yungz daaih, Tin-Hungh zeix daaih hnangv. Ninh mbuo mv maaih zuiz. Taux ninh mbuo nyanc liuz wuov zungh ndiangx nyei biouv, zuiz cingx daaih bieqc ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo buatc Aa^ndam dauh dauh benx zeix daaih, maiv zeiz yungz daaih. Ninh benx yietc baeqv gouv baamh mienh. Mv dauh Aa^ndam benx yietc baeqv gouv baamh mienh. Ninh haih zuqc nduov baamz zuiz. Meiv Guoqv nyei waac can be tempted. Ninh haih hungh hec zuqc nduov baamz zuiz. Liuz dauh dauh Aa^ndam ninh maiv dunh yunh, ninh maiv cing-nzengc. Tin-Hungh zeix daaih ziangh hoc nyungc-nyungc longx nyei, mv baac nqa'haav mau nyei qaqv bieqc mingh, zoux bun ninh maiv dunh yunh, maiv cing-nzengc mi'aqv. Maiv haih fiqv ganh nyei zuiz. Dauh dauh Aa^ndam maiv haih fiqv ganh nyei zuiz, yaac maiv haih tengx mienh fiqv zuiz, aengx qiemx zuqc Njoux Ziouv. Dauh dauh Aa^ndam maiv haih tengx ganh, ninh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Dauh dauh Aa^ndam haih daic mv baac maiv haih panh nangh. Nzunc naaiv mbuo mangc taux Yesu lengc caux Aa^ndam ndongc haaix camv. Ninh cuotv seix benx baamh mienh. Cuotv seix benx baamh mienh maaih ga'sie nutv. Mv baac ninh benx yietc baeqv gouv baamh mienh yaac yietc baeqv gouv Tin-Hungh. Mv norm dorngx maaih mienh camv haic aqc duqv bieqc hnyouv. Hnangv haaix nor haih benx yietc baeqv gouv Tin-Hungh yaac benx yietc baeqv gouv baamh mienh? Maaih mienh camv haic aqc duqv bieqc hnyouv mv joux waac, mv baac mbuo maiv qangx gorngv taux naaic aqv. Yesu benx cing-nzengc yaac benx dunh yunh wuov dauh Aa^ndam. Yesu maiv haih nduov baamz zuiz. Yesu maiv gunv Saadaan zeix ninh ndongc haaix, haaix nyungc daaih yuoqc ninh, Yesu maiv haih zuqc nduov baamz zuiz. Mv baac Aa^ndam hungh hec nyei zuqc nduov baamz zuiz. Yesu maiv maaih zuiz, maiv maaih yietc diemv zuiz, mv baac hnangv haaix nor, ninh oix zuqc benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh. Dauh dauh Aa^ndam zuiz bieqc ninh nyei maengc liuz, ninh maiv haih njoux ninh ganh. Ninh qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh qiemx zuqc mienh njoux ninh, tengx ninh fiqv ninh nyei zuiz. Yesu maiv qiemx zuqc mienh tengx ninh. Kungx ninh tengx mienh hnangv. Yesu maiv qiemx zuqc mienh tengx ninh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dongh ninh ding nyei ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc wuov, ndo wuov nyei maaih mienh ki ninh. Taux jienv dongh wuov ninh nyei sai-gorx mbuo maaih deix yaac gorngv waac ziqv ninh. Ninh zungv mbuox sai-gorx mbuo, Meih maiv hiuv fai? Yie haih heuc fin-mienh. Yie haih heuc yietc guanh fin-mienh njiec daaih, Mietc nzengc mv deix duqv nyei, mv baac Yesu mv zoux. Hnangv naaic Yesu maiv qiemx zuqc mbuo yietc dauh, maiv qiemx zuqc haaix nyungc tengx ninh. Ninh haih heuc yietc dauh fin-mienh fai yietc guanh fin-mienh daaih mietc nzengc mbuo lungh ndiev mienh yaac duqv. Mv baac Yesu mv hnangv nor zoux. Aeqv, setv mueiz mbuo buatc Yesu ninh haih daic, daic yiem ninh norm sin zaangc. Ninh mv zuqc daic yaac duqv nyei, mv baac ninh daic yiem ninh norm sin zaangc weic zoux horpc zoux doix Tin-Hungh dingc daaih nyei mouz zeiv fai doix Tin-Hungh nyei mouz deic. Tin-Hungh bun ninh benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh. Hnangv nor, ndo wuov nyei Yesu ninh yaac kouv, ninh yaac kuonx, yaac nzauh, yaac nyiemv, yaac zuqc nyanc, yaac zuqc hopv. Naaiv benx baamh mienh nyei sin, baamh mienh nyei buonc. Liuz aeqv, mv gunv ninh daic mv baac ninh haih panh nangh. Aa^ndam kungx haih daic hnangv, Aa^ndam mv haih panh nangh. Hnangv nor mbuo buatc i norm fangx zeiv, daauh dauh Aa^ndam caux da'nyeic dauh Aa^ndam. 16 yiemc, Lomaa da'5 zaang 16 yiemc aengx bun mbuo mangc taux i norm fangx zeiv. Yiem naaiv 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Aa^ndam baamz yietc nzunc zuiz, ninh ganh ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Liuz nqa'haav yiem ninh nyei nziaamv-fei nziaamv-faqv, nziaamv-saqv benx cuotv daaih nyei yaac fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo baamh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic da'nyeic dauh Aa^ndam zoux nyei gong. Da'yietv dauh Aa^ndam zoux bun Tin-Hungh nouz mbuo, qiex jiez mbuo. Da'nyeic dauh Aa^ndam zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, a'hneiv mbuo siangx nyiemc mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Zuiz nyei jauv, zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh mv daan naaic hnangv, zuiz zoux bun mbuo nyei qiex zueiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo buatc Ging-Sou cai gorngv, tov bun mbuo nyei daux gaux waac, tov bun mbuo gorngv nyei qiex, tov bun mbuo baaux nyei nzung buoqc zaangc nyei yietc zungv tov benx ndaang nyei qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo baamh mienh nyei qiex se benx zueiz nyei qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Cuotv liuz duqv zueiz nyei qiex goiv yienc benx ndaang nyei qiex daaih, se yiem da'nyeic dauh Aa^ndam dorh mbuo zoux nyei. Daauh dauh Aa^ndam dorh mbuo nyei qiex benx zueiz, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh la'hlopv. Liuz aeqv, zuiz zoux bun mbuo nyei eix leiz a'mangc. A'mangc. Zuiz gengh zoux bun mbuo a'mangc. Mv gunv wuov dauh mienh cuotv seix daaih ndongc haaix nzueic, ninh nyei hmien mueic ndongc haaix nzueic, sin-pei ndongc haaix nzueic, ninh maaih zuiz. Liuz nor mbuo za'naaic buatc ninh maiv nzueic hnangv wuov, yietc dauh mienh guai mienh, liouh haic nyei mienh, nyienz ndo wuov sorngx qaqv nyei mienh, kungx gorngv waac-maux hnangv. Haaix zanc ninh zoux duqv haaix nyungc longx yaac gorngv waac-maux ceng ninh ganh, zatv ganh dauh. Ni, mbuo buatc ninh a'mangc mi'aqv. Se gorngv mienh baaux nzung kuv muangx gau, maaih zingh nyeic zoux duqv ziex nyungc longx gau, mv baac ninh nyei eix leiz maiv benx, nimc mienh nyei ga'naaiv, pien mienh nyei ga'naaiv, ndo wuov nyei, zoux hoic mienh, zuiz zoux bun naaic laanh mienh a'mangc. Fih hnangv nyei, ndaangc mbuo ndo wuov duqv mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc, mbuo mouz laanh mienh maaih a'mangc nyei eix leiz fiem-fingx. Nouz mienh, qiex jiez mienh, la'ngopv henv, nzorng mienh, kungx ndo wuov lorz sic caux mienh zoux, ziex nyungc mv deix zuiz dorh mbuo zoux, za'naaic zoux bun mbuo a'mangc nzengc. Yietv sienx Tin-Hungh daaih, dauh dauh mienh, yie hnamv daaih mbuo duqv jiex nyungc mueiz. Yie ganh duqv jiex nyungc mueiz camv haic. Maaih deix mbuo mingh caux mienh gorngv waac, mingh mangc mienh, buatc ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv, ninh mbuo yiem laamz nyei jauv gengh haiz aqc duqv, haiz maiv haih zipv duqv yietc deix. Mv baac caux wuov dauh mienh gorngv, gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz aeqv, aav dangh setv mueiz daaih, ninh laengz fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh, nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo liemh zeih zanc-naaic haih buatc ninh nzueic nzengc, sung buoz mingh maan jienv ninh daux gaux duqv, ninh mbenc hnaangx daaih nyanc, ninh nyei yienv tiec tiec nyei, ninh nyei zaanv hmatv jieqv nyei, mbuo yaac maiv dorh naaic daaih longc jienv mbuo caux jienv ninh juangc hopv, caux jienv ninh juangc nyanc duqv. Ninh nyei dorngx ndongc haaix mv benx yiem, mbuo yaac caux jienv ndo wuov yiem duqv, weic zuqc mbuo hnamv wuov laanh mienh, buatc Tin-Hungh tiuv wuov laanh mienh nyei maengc benx nzueic benx jaaix nyei. Hnangv nor, zuiz ninh zoux a'mangc mbuo nyei maengc, mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam tengx mbuo zoux bun mbuo a'mangc nyei jauv haih maaih jaax-zinh daaih, yiem mienh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zuiz jamv mbuo nyei maengc nangv. Aeqv, zuiz dorh mbuo mingh zuqc dingc zuiz yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic zuiz gengh maiv longx yietc deix. Zoux zuiz nyei mienh maengc nzengc nangv nyei. Zaih dangh nziouv dangh maaih nyungc baav daaih benx cuotv zoux bun ninh mbai fai zoux bun ninh mv maaih maengc ziangh lungh ndiev fai zuqc hungh jaa zorqv ninh wuonx jienv loh. Hnangv naaic zuiz nyei jauv za'gengh haih jamv nangv mbuo nyei maengc, aengx caux dorh mbuo mingh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo aengx mangc yiem 17 yiemc fih hnangv nyei, Lomaa da'hmz zaang 17 yiemc, aengx hinc mv deix i norm fangx zeiv bun mbuo. Laaix yietc laanh mienh baamz nyei zuiz, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mv baac Yesu Giduc nduqc laanh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv kaux yietc dauh mienh, Yesu Giduc, yiem seix zaangc duqv gunv. Yiem naaiv mbuo buatc taux maaih nyungc laaix, maaih nyungc weic. Mbuo maaih mienh longc laaix nyei jauv, yie hnamv daaih longc ndo wuov maiv nangc horpc. Laaix se mbuo benx guaix. Ndo wuov nyei maaih mienh ninh mbuo mv zeiz gorngv weic guaix benx waaic nyei fai negative wuov bung nor, nzengc nzengc nor mbuo mv longc laaix. Mv baac mbuo mangc taux naaiv yietc nyungc laaix liuz dangh yie dorh mbuo mienh mangc da'nyeic joux waac. Laaix yietc laanh mienh koi gaengh bun zuiz bieqc mbuo nyei maengc se dauh dauh Aa^ndam. Beiv hnangv mbuo nyei biauv nor, mbuo koi gaengh, dongh wuov mbuo mv horpc zuqc koi nyei ziangh hoc, nziaaux buonc la'fapv buonc ziex nyungc ga'naaiv mbung bieqc daaih zoux mbuo nyei biauv la'hlopv. Zuqc daic nyei qaqv ziouc bieqc daaih gunv jienv mbuo. Liuz da'nyeic mbuo mangc weic, da'yietv laaix Aa^ndam, da'nyeic weic Yesu. Laaix Aa^ndam zoux nyei zuiz bun mbuo lungh ndiev mienh maaih zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo. Liuz da'nyeic norm fangx zeiv weic yietc laanh cing-nzengc nyei mienh siev maengc. Tov zuiz oc, ndau mborqv dorngc siev ndau wuov nyei mv horpc zuqc maaih wuov qor. Siev maengc daic fiqv mienh camv nyei zuiz-nipc, yietc zungv zipv Yesu nyei mienh ziouc duqv zuiz guangc nzengc. Hnangv naaic mbuo haih longc laaix Aa^ndam zuiz bieqc baamh gen, weic Yesu mbuo haih duqv hingh jiex naaiv gunv mbuo nyei zuiz, zoux bun mbuo oix zuqc njiec deic nyuoqc nyei qaqv bun mbuo haih hingh. Hnangv naaic, laaix yietc dauh zoux bun mbuo kouv, weic yietc dauh bun mbuo duqv longx. 18 yiemc, yie wuov gorngv yietc nyungc mingh zatv nyei yietc nyungc, tov zuiz. Yie gorngv mingh, baac yie zatv nyei caux yie mv doix, tov zuiz. 18 yiemc, hnangv naaic laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz. Nduqc nzunc hnangv. Aa^ndam nyei baamz yietc nzunc hnangv lorqc, mv baamz camv nzunc. Laaix yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz naaic se eix leiz se nyanc wuov deix biouv wuov. Nqa'haav ninh aengx baamz zuiz ndongc haaix camv mbuo mv hiuv. Mv baac daauh kang nor maah, laaix yietc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Laaix Aa^ndam zoux yietc nzunc zuiz, hlo haic nyei zuiz. Zuiz ziouc bieqc daaih gunv jienv mbuo, aengx laaix yietc laanh cing-nzengc, tov zuiz, aengx weic yietc laanh cing-nzengc nyei mienh zoux nyei kuv sic bun mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Naaiv mbuo buatc mv deix i norm fangx zeiv oc. Laaix Aa^ndam weic Yesu, laaix Aa^ndam weic Yesu, mbuo duqv longx. Hnangv nor aengx dorh mbuo mangc mv norm qorng zeiv, bun mbuo buatc taux daauh dauh Aa^ndam caux da'nyeic dauh Aa^ndam. Cing-jang wuov mbuo mangc deix taux ninh mbuo maiv fih hnangv nyei jauv. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov nyei daauh dauh Aa^ndam baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz bieqc mbuo nyei maengc, yietc zungv ziouc zuqc dingc zuiz, yietc zungv ziouc zuqc zioux. Gorngv mbuo mangc yiem ndau wuov nyei Lomaa Ging-Sou da'5 zaang mbuo buatc ndau wuov nyei 16 yiemc bun mbuo zuqc dingc zuiz, 18 yiemc bun mbuo zuqc Tin-Hungh zioux. Liuz 17 yiemc bun mbuo buatc taux gorngv zuqc daic. Liuz 16 yiemc bun mbuo buatc taux gorngv mienh camv nyei ndau wuov nyei zuqc daic. Mv zeiz yietc zungv zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh, mv zeiz yietc zungv, weic zuqc maaih deix sienx ni, dongh zanc mbuo mv deix sienx mi'aqv. Mbuo sienx mingh, mbuo daic yiem mbuo nyei sin hnangv, mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Liuz mbuo mangc yiem mbiaauc bung, da'nyeic dauh Aa^ndam. Da'yietv dauh Aa^ndam baamz zuiz, da'nyeic dauh Aa^ndam daic fiqv zuiz. Hnangv naaic, ndau mienh yaac camv haic, zuiz camv haic. Dongh wuov Yesu oix zuqc tengx mbuo fiqv. Hnangv naaic, da'nyeic dauh Aa^ndam benx mbuo nyei njoux en. Da'nyeic dauh Aa^ndam daaih weic tengx mbuo duqv guangc zuiz. Da'nyeic dauh Aa^ndam daaih bun mbuo duqv singx maengc, yaac njoux mienh camv. Mv nzunc mbuo buatc mbuo bieqc hnyouv, liuz aengx dorh mbuo aengx mangc mv norm beiv nyei fangx, bun mbuo za'gengh buatc longx zieqv longx taux gorngv da'yietv dauh Aa^ndam caux da'nyeic dauh Aa^ndam. Da'nyeic dauh Aa^ndam se benx dongh wuov mbuo oix hoqc zuangv. Mbuo maiv haih ndau wuov nyei zoux ei, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc aqv loh, ziex nyungc Yesu zoux nyei, mbuo maiv haaix dauh maaih banh zeic haih zoux duqv. Mv baac mbuo hoqc zuotc nyungc baav dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei. Daauh dauh Aa^ndam ninh dorh zuiz bieqc baamh gen, mienh camv nyei zuqc daic. Zuiz zoux bun mienh zuqc Tin-Hungh zioux. Ninh mbuo ganh maiv haih njoux ninh mbuo ganh. Zuiz nyei gong-zinh dorh mbuo yietc zungv ziangh guanh nyei daaih ndortv deic nyuoqc hnangv. Da'nyeic dauh Aa^ndam tengx mbuo hingh jiex zuiz. Maaih mienh camv nyei zuqc daic zeiz nyei lorqc. Maaih mienh camv nyei zuqc daic weic daic yiem sin aengx daic yiem lingh wuonh weic ninh mbuo mv zipv da'nyeic dauh Aa^ndam zoux nyei gong. Mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam mbuo buatc benx kuv nyungc zeiv, benx njoux en, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Lomaa Sou da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh nzengc. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh bun leiz-latc yiem naaiv lungh ndiev zoux bun zuiz jaa camv jienv faaux. Mv baac zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux. 21 yiemc. Hnangv naaic, zuiz gunv jienv nyei mienh zuqc daic, Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih lamh hnamv haic. Mbuo maaih lamh hnamv haic weic mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh njoux maengc nyei za'eix. Tin-Hungh maaih njoux maengc nyei za'eix. Ninh mbuo lengc jeiv nyei Taiv deic dongh yie mbuo i hmuangv oix mingh tengx ninh mbuo koi nyei buo norm wuic naaiv, ninh mbuo oix yie njaaux taux mbuo Giduc mienh horpc zuqc hnangv haaix nor jorm hnyouv yiem mbuo buoqc zaangc nyei maengc, jorm hnyouv yiem mbuo ganh nyei maengc, zorng-mbenc mbuo ganh daaih benx Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei bou, zoux nyei gong. Liuz aeqv, mingh fingv bun jiu-baang maaih hnyouv qaqv aengx jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo yaac oix bun maiv sienx nyei mienh, maaih juqv dauh yiem Việt Nam nyei mienh, maaih deix baaux nzung mienh, maaih deix ninh mbuo fin-saeng daaih gorngv zingh ginx. Hnangv naaic ninh mbuo oix bun maiv sienx nyei mienh duqv ceix jienv bieqc daaih muangx haiz taux Yesu, muangx haiz taux Tin-Hungh nyei njoux maengc nyei za'eix, bun taux ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv njoux. Mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei loz-ngaengc waac yiem ziepc diuh lingc, bun mbuo baamh mienh, bun mbuo ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo yaac dorngc. Ziepc diuh lingc yaac zoux ndo wuov maaih yietc nyeic mv baac bun ninh mbuo dorngc ziepc diuh lingc. Yaac ndo wuov nyei maaih zuiz gunv jienv ninh mbuo. Mbuo baamh mienh zuqc zuiz gunv jienv, mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor, yaac mv haih biaux mv ndutv. Tin-Hungh oix zuqc bun ninh nyei fiqv zuiz ba'gi yungh, Ziouv Yesu, daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz, biopv jienv buo hnoi panh nangh daaih. Panh nangh daaih ziouc duqv Tin-Hungh paaiv nyei waac bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh zipv Yesu, haaix dauh zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo ziouc duqv siang-maengc yaac duqv siang-ngaengc waac. Liuz mv nzunc mbuo nyei gong hnangv haaix nor? Mbuo nyei gong se hlorpv jienv Ging-Sou hnangv cing-jang mbuo juangc jienv baaux nzung nor. Ziouv oix paaiv haaix dauh mingh? Tin-Hungh nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx zuoqc nzengc aqv. Haaix dauh benx Ziouv nyei gong-mienh mingh tengx Ziouv siou ninh nyei mbiauh hmeiv? Hnangv nor mbuo nyei gong se hlorpv jienv Ging-Sou mingh bun mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh njoux maengc nyei za'eix. Mbuo horpc zuqc zuotc haaix dauh mbuo hiuv mi'aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh Aa^ndam ninh nyei seix zeiv, ninh nyei ziangh maengc, ninh maaih mau nyei dorngx dongh haaix. Liuz aeqv, da'nyeic dauh Aa^ndam se dongh haaix dauh, mbuo hiuv mi'aqv. Mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou camv nyei. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv mbuo maiv horpc zuqc zuotc dauh dauh Aa^ndam. Dauh dauh Aa^ndam mbuo mv horpc zuqc zuotc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maiv siou wuonv caux maiv zoux ei nzengc yietc zungv Tin-Hungh paaiv bun ninh nyei waac. Aa^ndam, Tin-Hungh ganh caux ninh gorngv waac, ninh ganh nyei m'normh haiz Tin-Hungh ndo wuov nyei caux ninh gorngv aqv. Tin-Hungh daaih wuov E^nden Huingx ninh zungv hiuv. Haaix zanc Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zungv maiv bingx. Tin-Hungh zungv daaih, Aa^ndam zungv hiuv duqv gorngv, o, ih hnoi fai mv zeiz ih hnoi lorqc, ih zanc Tin-Hungh daaih aqv, daaih taux yie naaiv daaih. Tin-Hungh caux Aa^ndam gorngv nyei waac, Aa^ndam maiv ging hnyouv. Ninh maiv siou wuonv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Liuz aeqv, cingx daaih bungx ndortv mingh, cingx daaih bungx lorz mingh. Aa^ndam, mbuo mv oix zuotc ninh nyei nyungc zeiv weic haaix diuc? Ninh maaih dorngx jaiv sin. Jangx nyei fai? Tin-Hungh mingh buangh Aa^ndam nyei ziangh hoc, Aa^ndam jaiv sin. Aa^ndam gorngv, Ziouv aac, laaix meih zeix daaih bun yie wuov dauh m'sieqv dorn naaiv. Ninh maiv, ninh jaiv sin, ninh gaeqv duo, ninh lorz excuse. Ninh maiv nyiemc gorngv ninh ganh ndo wuov nyei maaih buonc dorngc, ninh mingh jaiv sin ndo wuov maaic gorngv, laaix meih zeix wuov dauh m'sieqv dorn daaih, ninh gaeqv biouv daaih nyanc liuz ninh aengx bun yie nyanc, yie cingx daaih ndo wuov baamz zuiz dorngc meih. Hnangv naaic mbuo buatc yietc nyungc mbuo mv oix zuotc se dauh dauh Aa^ndam maiv ging hnyouv, maiv siou wuonv Tin-Hungh hatc nyei waac. Da'nyeic daaih, ninh maaih dorngx jaiv sin. Mbuo ih jaax hnoi mienh mv maaih dorngx jaiv sin fai? Mbuo jaiv sin nyei jauv mv liouc fai? Maaih mienh liouc gau, mbienc gau yiem jaiv sin. Mbuo buatc da'faam norm fangx zeiv, Aa^ndam, ninh maaih dorngx guaix, maaih guaix mienh nyei hnyouv. Naaiv maaih camv nyungc nyei, baac yie dorh mbuo mangc buo norm fangx zeiv taux dauh dauh Aa^ndam. Maiv ging hnyouv Tin-Hungh nyei leiz, maiv ging hnyouv Tin-Hungh juix nyei waac, hatc nyei waac bun ninh. Liuz aeqv, bungx lorz, bungx lorz cingx daaih haih baamz zuiz. Da'nyeic daaih, ninh jaiv sin, lorz dorngx jaiv sin. Da'faam daaih ninh maaih guaix, guaix nyei hnyouv. Guaix mienh, guaix ganh dauh, aengx mingh guaix Tin-Hungh caux jienv. Hnangv naaic mbuo mv horpc zuqc zuotc dauh dauh Aa^ndam, mv baac mbuo horpc zuqc zuotc setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun mbuo. Mbuo horpc zuqc zuotc da'nyeic dauh Aa^ndam. Da'nyeic dauh Aa^ndam mbuo horpc zuqc zuotc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh jangx longx, ninh siou wuonv Ging-Sou nyei waac caux dongh wuov Tin-Hungh hatc, Tin-Hungh njaaux, Tin-Hungh mbuox yiem Ging-Sou wuov, weic zuqc ninh daaih liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei gong. Dongh wuov yietc zungv Ging-Sou nyei waac Tin-Hungh juix njiec bun mbuo baamh mienh wuov, Yesu daaih fulfill. Yesu daaih fulfill, daaih liuc leiz ziangx nzengc Tin-Hungh dingc daaih nyei mouz deic, Tin-Hungh dingc daaih nyei yietc nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh wuov. Yesu daaih liuc ei jienv ziepc zuoqv nyei liuc leiz ziangx nzengc. Mbuo buatc mbuo zuqc oix zuotc da'nyeic dauh Aa^ndam, weic zuqc da'nyeic dauh Aa^ndam ninh maiv jaiv sin. Ninh maiv maaih dorngx jaiv sin. Tin-Hungh bun ninh mingh zoux nyei gong oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc hopv wuov zaanv wuom, oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax faaux taux Go^laa^go^taa Mbong. Maiv zeiz hungh hec. Ninh maiv jaiv sin. Ninh maiv gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie zoux mv duqv lorqc. Mangc gaax naaic go gau, ziepc nzaangc jaax hniev gau. Yie oix zuqc ndo wuov nyei, zuqc mienh zoux doqc ndongc naaiv camv bun yie, oix zuqc mborqv yie, mbaix yie, tuiv wuom-nzuih bun yie. Naaiv yie fungc haaix nor haih diev duqv? Da'nyeic dauh Aa^ndam, Yesu, maiv jaiv sin. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, da'nyeic dauh Aa^ndam ninh yaac maiv guaix mienh. Ninh maiv guaix wuov deix janx-baeng daaih zorqv ninh. Ninh yaac maiv guaix wuov deix mienh dorh ninh mingh hoic ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh yietc dauh ninh yaac mv guaix. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv benx yie nyei zaanv, yie oix zuqc hopv. Naaiv benx yie nyei njuov, yie oix zuqc nyanc. Naaiv benx yie nyei gong, Zaangc Diex paaiv yie daaih, yie oix zuqc ei yie baamh mienh nyei qaqv zoux taux ziangx. Mbuo buatc Yesu, ninh kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac bun qaqv gaux ninh longc. Mbuo buatc Yesu nzauh gau ndo wuov cuotv hanc liemh nziaamv zorpc jienv cuotv. Mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam, Yesu, maiv jaiv sin, ninh maiv guaix haaix dauh. Setv mueiz mbuo oix zuotc da'nyeic dauh Aa^ndam nyei eix leiz se ninh ziepc zuoqv hnyouv bun Zaangc Diex. Mv zeiz ziepc zuoqv hnyouv weic douc baav, caamx baav, hnoi baav, hnyangx baav. Mv baac ninh ziepc zuoqv hnyouv bun Zaangc Diex taux ninh nyei maengc jomc, taux ninh nyei maengc jomc, taux ninh nyei nqa'haav laai hnoi. Hnangv nor, mbuo zieqv duqv dauh dauh Aa^ndam maaih nyei maengc, maaih nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo corc maaih nyungc baav zuangv dauh dauh Aa^ndam, mbuo jiez gorn tiuv aqv. Jiez gorn zorc, tov Tin-Hungh tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, zorc mbuo daaih, bun mbuo zuangv da'nyeic dauh Aa^ndam, siou longx siou wuonv Ging-Sou nyei waac, siou longx siou wuonv Ging-Sou nyei zien leiz, maiv dungx jaiv sin. Mbuo dorngc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo dorngc ganh dauh nyiemc bun ganh dauh, yie dorngc meih mi'aqv, tov meih guangc zuiz bun oc. Maiv zuqc nyaiv. Mbuo Iu-Mienh buang hmien diev nyaiv nyei jauv zoux bun mbuo kungx lorz dorngx jaiv sin, jaiv sin, jaiv sin. Kungx lorz jauv wingc, lorz jauv wingc, dorngc mi'aqv mv baac da'eix daaih gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov nyei jaiv sin buang mbuo nyei zuiz. Mv baac Ging-Sou gorngv haaix dauh ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo zuotc maiv dungx guenx jaiv sin. Jiex daaih da'faam, ndo wuov zorc mbuo ganh taux guaix mienh. Nyungc-nyungc benx cuotv naaic mbuo maaih lamh dorngx guaix nyei lorqc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, mv deix sic mv kang jauv-louc benx cuotv naaiv, Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc yie? Maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih longc yie yiem naaiv kang sic, yiem naaiv kang la'nyauv nyei jauv? Tin-Hungh oix fingv haaix nyungc yie? Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc yie? Tin-Hungh oix hnangv haaix nor longc yie? Naaiv benx yietc nyungc mbuo haih tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo nyei fiem-fingx liuz aeqv, simv cuotv guaix nyei jauv zoqc. Setv mueiz ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Zaangc Diex taux mbuo leih norm baamh gen. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mienh muoz-doic, sienx wuonv, siou wuonv mbuo nyei sienx fim taux mbuo nyei maengc jomc, taux mbuo nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx biauv wuov. Naaiv benx mbuo hoqc zuotc, hoqc zoux nyei jauv. Yie caux mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih oc. Yie mbuo cuotv seix daaih zuangv jienv zuiz nyei buonv. Yie mbuo hungh hec haic zuotc dauh dauh Aa^ndam nyei eix leiz fiem-fingx, zoux bun yie mbuo kungx zoux fu'jueiv nyei sic, zoux bun yie mbuo maaih yiez nyei hnyouv, maaih guaix nyei hnyouv, maaih jaiv sin nyei hnyouv, maaih liouc zoux zuiz nyei fiem-fingx, yaac haih hungh hec bungx ndortv Tin-Hungh paaiv bun